Cette histoire est vraiment triste. Nsimba était un jeune homme brillant et plein d'avenir. Fils unique d'un pêcheur modeste et d'une mère vendeuse de manioc, recousait les habits des voisins et aidait les plus faibles. À 17 ans, il tomba éperdument amoureux de Kalunga, une jeune fille douce aux yeux tristes, orpheline recueillie par une tante maltraitante. Kalunga était silencieuse, timide, et portait le poids d'un passé trop lourd pour son âge. Nsimba devint sa lumière. Ils s'aimaient d'un amour pur, fragile mais sincère. Ils faisaient le vœu de ne jamais se quitter. Mais la vie ne respecte pas toujours les promesses des cœurs purs. Un jour, Nsimba obtint une bourse pour aller étudier la médecine à Kinshasa. Kalunga l'encouragea à partir, même si son cœur saignait. Avant de partir, il s'était juré de s'écrire chaque semaine. Il lui donna une chaîne en cuivre, faite de ses propres mains, en disant « Même si le monde m'arrache à toi, je reviendrai. Je te le jure. » Les premières semaines, les lettres arrivaient, puis elles devinrent rares, puis plus rien. Ce que Kalunga ne savait pas, c'est que la tante interceptait les lettres et les brûlait. Elle avait promis Kalunga à un commerçant plus âgé en échange d'un terrain. Et un soir de pluie, elle força Kalunga à monter dans un véhicule, la conduisant à une nouvelle vie qu'elle n'avait jamais choisie. Pendant ce temps, Nsimba, à Kinshasa, continuait d'écrire. Il croyait qu'elle l'avait oublié, ou pire, qu'elle avait cessé de l'aimer. Il sombra dans une profonde solitude, mais il ne l'oublia jamais. 10 ans plus tard, Nsimba, devenu médecin humanitaire, retourna à Kisangani. Il revint dans son quartier. Tout avait changé, sauf l'arbre sous lequel il s'était promis l'éternité. Il interrogea les anciens. Personne ne savait ce qu'était devenu Kalunga. Un soir, en rentrant d'une clinique, il passa devant une maison délabrée et entendit un chant doux, presque murmuré. Une berceuse qu'elle lui chantait autrefois. Le cœur battant, il entra. Et là, il la vit. Kalunga amaigri, les cheveux grisonnants trop tôt, assise dans un coin, tenant une poupée de chiffon comme un enfant. Ses yeux étaient vides, mais quand elle le vit, elle murmura « Tu es revenu ? Je t'ai attendu, Nsimba. » Elle avait sombré dans la folie, seule, abandonnée après des années de violence conjugale. Elle avait fui son mari, mais il était trop tard. Son esprit s'était brisé. Nsimba s'effondra en larmes. Il resta avec elle. Chaque jour, il lui racontait leur histoire, espérant que quelque chose, au fond d'elle, se souvienne. Un matin, alors que le soleil se levait, elle lui tendit la chaîne en cuivre. Elle avait gardé leur promesse. Puis elle ferma les yeux et ne les rouvrit jamais. Nsimba ne se remit jamais de sa mort même dans sa vieillesse. Et quand on lui demandait pourquoi, il disait « Parce qu'un cœur peut survivre à la guerre, mais pas à l'absence de celui qu'il aime. »